dankboa, daut wie kjennen hia sennen un daut wie Gott siene Jnod noch emol fa ons haben. Daut ons ieeschte Leet, waut wie haben jewält, es Miene Hopninj es un nuscht nich sest, es en Jesu Bloot. Wie hauden oppjefaulen, daut daut opp dän Bulletin aun de Varsch sajcht, daut ekj hab miene Hopninj jesat opp dän läwendjen Gott. Daut es wada dän Jeist siene Fierunk. Woa wie oppstonen, woa wie to Gott siene Ea sinjen. Miene Hopninj es un nuscht nich sest, aus en Jesu Bloot un Jerajchtichkjeit. Ekj vetru uk nich de stoakjste Wont. Ekj vetru nu bloos en Jesu Nomen. Miene Hopninj es un nuscht nich sest, aus en Jesu Bloot un Jerajchtichkjeit. Ekj vetru uk nich de stoakjste Wont. Ekj vetru nu bloos en Jesu Nomen. Christus auleen, ekj een Steen, schwak woat stoakj en Jesu Leew. Derch dän Storm es hee Har, Har äwa aul. Wan Diestanis sien Jesecht bedakjt, diene groote Jnod, daut es waut mie dan drajcht. En jieda groota Storm un Wint, mien Anka helt sikj en Jesu Grunt. Mien Anka helt sikj en Jesu Grunt. Christus auleen, ekj een Steen, schwak woat stoakj en Jesu Leew. Derch dän Storm es hee Har, Har äwa aul. Christus auleen, ekj een Steen, schwak woat stoakj en Jesu Leew. Derch dän Storm es hee Har, Har äwa aul. Met Trompet un Schauft woat hee boolt komen. O, mucht ekj dan reed sennen toom gonen, bekjleet en siene Jerajchtichkjeit, reisen am en Eewichkjeit. Christus auleen, ekj een Steen, schwak woat stoakj en Jesu Leew. Derch dän Storm es hee Har, Har äwa aul. Selje Vesechrunk, Jesus es mient. Selje Vesechrunk, Jesus es mient. Hee es mien Läwen, harlich un scheen. Woa Gott em Himmel von Gott betolt, vom Jeist jebuaren, derch Jesus Bloot. Jesus. There is a name I love to hear. I love to sing its worth. It sounds like music in my ear, the sweetest name on earth. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me. It tells me of a Savior's love who died to set me free. It tells me of his precious blood, the sinner's perfect plea. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me. It tells me what my Father hath in store for every day. And though I tread a darksome path, yields sunshine all the way. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me. It tells me one whose loving heart can feel my deepest woe, who in each sorrow bears a part that none can bear below. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me. Dankscheen fa sinjen, kjenn jie dol sennen. Goode Morjes. Waut scheen hia to sennen. Daut Gott jeft ons jieda Dach noch een Väarajcht, daut wie läwen kjennen un wie kjennen am priesen un lowen. Soo, wia interessaunt, ekj haud noch goanich een Bulletin oppjekjikjt un sach ekj disen Varsch doa bowen. Daut likjent sikj werkjlich, stemt daut met de Bootschoft met, waut ekj vondoag oppjestalt hab. Un waut Gott mie aum Hoat jeft, waut ekj oppstalen sull. Mie haud dän Varsch een kjlien bät auntoscheren, ea wie en de Bootschoft nengonen. Daut sajcht: Dit es, wuafäa wie oabeiden un sträwen, wiels wie onse Hopninj opp dän läwendjen Gott jesat haben, dee een Heilaunt fa aule Menschen un besondasch fa dee, dee doa jleewen. Dis Varsch, dee schieet mie sea aun, daut wia een sea wieetvolla Varsch, wan ekj kjikj no woo daut räden deit. Un hia es een Dinkj, waut ekj doa een bät ruthäwen, waut hee hia sajen deit, dee doa jleewen. Dan moakt daut, daut deit disen Varsch en Krauft saten, wan wie jleewen. Un wan wie nich jleewen, dan moakt de Varsch goanich een Unjascheet en ons Läwen. Daut haft bloos, wan de Gloowen es, dan deit dee omendren un dan haft de Varsch een Impact en ons Läwen. Ea wie doa gonen, well wie ons eemol halpen en Jebäd. Voda em Himmel, dankscheen fa disen scheenen Morjen, dankscheen fa met ons sennen. Ekj froag, daut du wurscht hia ons Leida un Fiera sennen. Ekj froag fa Weisheit, ekj froag fa diene Wieed, daut du mie wurscht hia leiden un fieren. En Jesus sienen Nomen, amen. Ekj hab daut Ziel jesat vondoag fa dise Bootschoft es: Aun waut helst du die derch dit Läwen? Wie kjennen veschiedne Dinja finjen, daut Menschen, dee hoolen sikj aun Gott, un daut Menschen, dee hoolen sikj aun Jesazen, daut Menschen, dee hoolen sikj aun aundre Menschen. Miene Froag es fa die perseenlich: Aun waut helst du die? Mie haud hia soo, von Korinta Kapitel 9, 23 bat 27 sent onse Takjstvarsch fa vondoag. Ekj well dee eemol äwagonen, oba dan well ekj kjlien bät aundre Bibelvarschen, well ons dee bekjikjen, un dan mol kjlien bät seenen, ea wie dan gaunz en Takjst nengonen, oba well kjlien bät kjikjen, waut de Bibel fa ons sajcht, un dan mol seenen, woo dise ons waut, woo dee dan woaren to ons räden. Ekj well dän Takjst eemol äwaläsen, daut 1. Korinta 9, 23 bat 27 sajcht soo: Dit doo ekj oba aules fa daut Evangelium, un doaderch hab ekj een Aundeel doaraun. Weet jie nich, daut dee, dee doa en de Wad ranen, aula ranen, oba mau eena jewent dän Pries? Rant soo, daut jie dän kjrieen. Wäa en Reis rant, lat aulet aundre biesied. Jane doonen daut, om eenen Krauns to kjrieen, dee oba nich blift. Wie oba doonen daut, om eene Kroon to kjrieen, dee eewich blift. Un doawäajen ran ekj nich aus eena, dee nich weet, wua hee han well. Ekj kjamf uk nich met de Fust, Lajcha en de Loft to schlonen. Ekj bedwinj mienen Kjarpa, daut dee mie jehorcht, daut ekj nich aundre prädjen doo un selfst nich to brucken sie. Soo hia deit hee een kjlien bät ons väalajen, hee sajcht daut, daut hee rant, hee deit, wiels hee een Aundeel aun daut Evangelium haft, doawäajen deit hee dise Dinja. Doawäajen rant hee, haft, deit hee kjamfen en sien Läwen, waut hee Jesus dit sajen deit. Un nu well ons mol een kjlien bät kjikjen, Filippa 3:14, daut sajcht hee oba soo dit, hee sajcht: Un ekj joag opp dän Ziel loos, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Jesus Christus beroopen haft. Soo, dit saul ons Numma een Dinkj en ons Läwen sennen, daut wie no dän Ziel un dän loosgonen, dän wua Gott ons beroopen haft. Daut saul ons Numma een Dinkj, Prinzip em Läwen sennen, daut wie eefach doa han wellen, wua Gott ons beroopen haft. Un daut meent nich bloos, daut wie bloos ons een Dach hanjäwen un dan woat wada aules automatisch selfst sennen. Daut es, ekj hab sea kloa en de Bibel jelieet, daut es nich soo, daut schaufen deit, daut, jo, daut mott een Hanjäwen sennen un daut mott eene Reinjunk sennen, daut motten veschiedne Dinja motten doa sennen. Daut es nich, wan ekj eemol daut aunerkjanen doo, disen Pries, ekj näm daut aun un ekj foa loos, wiels Jesus haft mie doatoo beroopen, oba daut meent nich, dan woat aules automatisch sennen un dan kaun ekj mie bloos gonen dolsaten un dan woat Dinja doonen. Doawäajen brukt daut de Bibel ons Moot moaken, daut wie eefach ons jeistlichet Läwen bennen läwen un oppbuen doonen un ons von Dinja reinjen, wua de Bibel von sajen deit. Mie haft Petrus, 1. Petrus 1:13, om to läsen, hee sajcht: Un doawäajen moakt june Hoaten frie von aules, waut junt hinjren kaun, un siet em Denkjen kloa un recht june Hopninj opp de Jnodensgow, dee jie kjrieen woaren, wan Jesus Christus kjemt. Soo hia deit hee ons Moot moaken, wan wie en disen Reis rannen, waut wie noch wieda von hieren, daut wie dan aulet aundre biesied loten. Un krakjt hia deit hee met disen Varsch ons Moot moaken, daut wie uk aulet aundre en ons Läwen biesied loten. Dan daut es nich bloos een Dinkj aunfangen un dan fa wieda daut automatisch selfst rannen. Hee deit ons eefach aunspornen, onse Hoaten frie moaken un rein moaken un daut wie leicht rannen kjennen en ons jeistlichet Läwen. Un daut es eene Oppgow, waut wie han fa ons, daut wie kjennen eefach derchjedocht sennen, daut wie kloa denkjen kjennen, daut hee ons Moot moaken. Un dan kjenn wie leicht en ons Läwen rannen. Wie rannen emma em Reis, waut wie bat aum Enj komen. Wie sent hia en dit Läwen, sent wie eefach aus een Reis derch dit Läwen un wie reisen hia derch. Un hee sajcht, es dit, de Hopninj opp de Jnodengow, dee wie kjrieen. Un daut es een sea wichtjet Dinkj, wan wie dise Hopninj han, daut wie dise Gow kjennen kjrieen, daut es een wichtjet Dinkj, dan hab wie waut to hopen. Ekj well nich een Dinkj doonen, wua ekj nich eene Hopninj fa hab. Because daut, wie doonen aule, waut emma wie doonen, daut lot een tietlichet, een jeistlichet Dinkj sennen, wie doonen emma een Dinkj, om de Hopninj, daut woat irjentwaut sennen opp Enj. Un daut deit Paulus hia uk. Un Petrus deed daut uk kloa moaken, daut es een Enj fa waut emma du deist, doa woat opp Enj waut sennen. De Bibel lieet ons, waut daut Goode woat daut Goode sennen, daut Schlajchte woat daut Schlajchte sennen. Soo, dit es waut hee hia ons Moot moaken deit. Wie kjennen oppgonen, wie woaren opp Enj waut kjrieen von ons Läwen. Un daut deit hee uk sajen. Wan wie ons mol de 2. Timotäus Kapitel 4 un 5 met aunchecken, waut dee ons sajen, dan sajcht: Een gooda Soldot, dee em Deenst beschäftigt es, moakt sikj daut nich noch drock met sien auldauschet Läwen to sorjen, daut hee dän jefaulen kaun, dee am aunjestalt haft. Soo, hia es daut Dinkj, waut ekj krakjt soo, dit mott een Biespel nämen, wie sellen aulet aundre biesied loten, waut ons Sorjen moaken, nä, waut ons nich to ons jeistlichet Läwen halpen deit. Wie sellen daut aundre aula biesied loten, soo aus hee hia dit met een Soldot vejlikjen deit. Hee sajcht, wan dee gaunz hanjejäft es, un dee brukt nich vesorjen fa irjentwaut biesied, Soo krakjt sell wie gaunz hanjejäft sennen fa ons jeistlichet Läwen, daut wie nich Dinja bie Sied haben, waut ons hindren. Un daut es sea leicht, de Bibel rät doavon, daut moakt ons schwoafalich. Un daut es sea leicht, sea leicht, waut wie Dinja bie Sied nämen, un dan moakt ons daut schwoafalich, daut wie nich gonen kjennen en ons Läwen. Un hee deed daut hia, hee deed hia aus met een Soldot vejlikjen, daut hee, wan hee nich brukt fa sien auldaagschet Läwen sorjen, dan kaun, daut hee dän Jefaulen kaun, dee hee aunjestalt haft. Krakjt soo sell wie, wan Gott haft, wie Gott aunjenomen, Gott haft ons aunjestalt, dan sell wie ons 100% hanjejäft sennen, Gott toom Jefaulen läwen. Un daut wie nich derwen fa soone Dinja bie Sied sorjen, waut wie nich sellen, wua hee ons von lieren deit. Un hee sajcht, de fefte Varsch sajcht soo, daut, soo es daut uk fa dee, dee en de Welt rannen, wan dee sikj nich aun de Räajel hoolen, kjrieen dee nich eenen Pries. Un wan wie ons nich aun Gott sien Wuat hoolen, jeft daut Gott dän Pries. Soo, hia brukt daut, daut wie ons aun de Räajel hoolen, un daut es Gott siene Räajel. Miene Froag es, aun waut hool wie ons? Waut fa eene Räajel hab wie en ons Läwen jesat, waut wie ons hoolen? Un hab wie Gott siene Räajel ooda hab wie nich? Ooda hab wie Menschen äare? Soo, hia deit hee ons sea Moot moaken, hee sajcht, dee en de Welt rannen, wan dee sikj nich aun de Räajel hoolen, kjrieen dee nich eenen Pries. Un wie kjennen aule Dinja sea, sea fein jedonen haben, oba wan wie ons nich aun Gott siene Räajel jedonen haben, dan moakt daut nich Senn, waut wie doonen en ons Läwen. Daut jeft nich dän Pries, wua de Bibel von räden deit. 1. Korinta 9:23 sajcht, dit doo ekj oba aules fa daut Evangelium un wuaderch ekj een Aundeel doaraun. Soo, hee deed sea kloa moaken, hee deed rein aules, waut hee deed, hee deed aules fa daut Evangelium. Hee deed aules fa Gott, kjenn wie en aundre Wieed sajen. Hee deed nich Dinja, de Halft fa Gott un de Halft fa aundre. Hee deed aules de Dinja, waut hee deed doonen, aun Menschen prädjen, daut deed hee rein aules fa Gott doonen. Daut deed hee nich fa aundre doonen. Soo, wiels hee sikj aun Gott siene Räajel hoolen deed, daut daut sien Guide es fa sien Läwen. Daut es mea, waut hee doaraun hoolen deed. Un hee sajcht, un weet jie nich, dee, dee en de Welt rannen, aula rannen, oba eena jewent dän Pries, rant soo, daut jie dän kjrieen. Un wie kjrieen rein aula dän Pries, wan wie ons aun Gott siene Räajel hoolen doonen. Soo, hee deed ons hia sea Moot moaken, daut wie sellen eefach rannen. Wan wie rannen, dan hab wie nich Tiet toom aundre Dinja bie Sied. Dan hab wie nich Tiet toom emma bloos äwa disen Mensch räden ooda äwa dän Mensch denkjen, waut dee deit, ooda bloos aun dän siene Fäla fokussen. Wan wie rannen, dan hab wie een Ziel, wua wie han wellen. Un soo hab wie uk, de Enj von ons Läwen hab wie een Ziel, un daut es Himmel. Soo, un daut hee daut hia sea Moot moaken, dan sell wie uk rannen, soo daut wie dän Pries kjrieen. Soo, wie sellen daut en ons kloa haben, aun waut doo ekj mie hoolen. Wiels dan hab ekj een Ziel. Wan ekj weet, aun waut ekj mie hool, dan hab ekj uk een Ziel. Un daut es, waut hee ons hia sea Moot moaken deed, daut wie sellen soo rannen, daut wie dän Pries woaren kjrieen. Wäa em Reis rant, lat aulet aundre bie Sied, jane doonen daut, om eenen Krauns to kjrieen, dee doa nich blift, wie oba doonen daut, om eene Kroon to kjrieen, dee eewich blift. Soo, hia deit hee wada met trigj en 1. Petrus Kapitel 1, 13, waut ekj jeläsen hab, hee rät von Hoaten frie moaken, hia rät hee von aulet aundre bie Sied loten. Soo, dit es daut näakjste Dinkj, waut sea, sea scheen es to läsen, waut hee sajen deed. Hee deed aulet aundre bie Sied. Hee sajcht, Menschen doonen daut, om Jelt to kjrieen, kjenn wie sajen. Oba hee sajcht, waut sajcht hee, waut wie daut doonen? Hee sajcht, wie doonen daut, om eene Kroon kjrieen, dee eewich bliewen woat. Hee sajcht, daut es, waut hee daut deed. Hee deed daut nich om Jelt moaken fa sien Läwen, hee deed daut, om eene Kroon to kjrieen, dee doa eewich bliewen woat. Un daut es mien Wunsch, daut jieda eena een Ziel haft, waut hia bennen es un wäa horchen deit, daut wie rein aula een Ziel haben, un daut Ziel es Jesus Christus. Daut wie aula kjennen, wie aula haben sajen, wie loten aulet aundre bie Sied, un mien Ziel es bloos Jesus Christus, daut es, wua ekj han well. Daut wudd mien Wunsch sennen, wan wie aula en dee Enstalunk hia kunnen sennen, daut wie ons nich met aundre Dinja drock moaken, waut ons nich en ons Läwen oppbuen doonen. Un Dinja, waut ons nich oppbuen, sell wie Numma eent probably nich doonen, because dee doonen ons nich en ons jeistlichet Läwen, dee doonen ons mea hindren aus nutzen. Soo, wie sellen daut leewa daut rein aula bie Sied loten. Un hee sajcht, un doawäajen ran ekj nich aus eena, dee nich weet, wua hee han well. Soo, un Paulus haft dit Dinkj sea kloa, hee haft een Ziel un hee weet, wua han. Un daut Ziel wensch ekj, haud wie uk rein aula, waut hee jesajcht haft, hee rant un ekj weet, wua han. Ekj ran nich aus eena, dee nich weet, wua hee han well. Soo, hee deed, haft een Ziel un hee weet. Un ekj hop, daut Ziel hab wie uk aula, daut et Jesus Christus es. Hee sajcht, un ekj kjamf uk nich met de Fust aum Laja enne Loft to schlonen. Hee, dee deed daut Jlikjnis sennen. Daut moakt nich Senn, wan wie enne Loft romkjielen, daut moakt kjeen Unjascheet. Loft kjenn wie nich wiedajäwen, daut kjenn wie nich hantrieejen. Hee deed daut mol sea eefach perseenlich moaken. Hee sajcht, daut es nich mien Kjamfen von bloos Dinja von rom mie. Waut hee deed soo brucken aus de Loft. Un hee deed en de Laja nenn schlonen, ekj weet, wie aula daut schauft nich. Daut moakt kjeen Unjascheet. Un daut es waut hee säd, daut hee deed nich soo kjamfen, hee deed kjamfen, daut daut een Unjascheet en sien Läwen moakt. Un hee kjamft nich soo, waut daut nich meent. Daut es waut hee hia vesieekjt to sajen met daut. Un hee säd, un ekj bedwinj mienen Kjarpa, daut dee mie jehorcht. Un hee deed eefach sienen Kjarpa unja siene Jeisteskontroll nensaten. Un dan deed hee dän bedwinjen, daut dee am horchen mott, daut nich de Kjarpa de Kontroll haft. Jesus, daut haft sien Jeist, daut am Kontroll. Un daut es waut de Unjascheet moaken deed von sien Läwen, waut rutkomen deed, wiels Gott sien Jeist derch am deed un nich sien Kjarpa kontrollen deed. Soo, daut moakt hia de Unjascheet. Un dan sajcht hee, no dise Wajch, hee läft daut uk. Hee deed nich bloos daut eefach sajen, hee deed uk läwen, hee sajcht, daut ekj nich aundre prädjen doo un selfst nich to brucken sie. Soo, hee deed daut eefach, waut hee lieren deed von disen gaunzen Reis, wua hee han well un sien Ziel es, doa deed hee oba uk noch lieren, daut hee daut läwen deed. Hee deed nich bloos daut aundre prädjen un daut selfst nich doonen. Hee läft daut selfst uk, waut hee prädjen deed. Soo, daut es mien Wunsch, waut wie daut uk doonen, daut waut wie sajen, daut wie daut uk läwen doonen. Un daut waut wie prädjen, daut wie daut läwen doonen. Daut es Numma eent, waut ons saul sennen, un daut es waut de Krauft jäwen deit, wan wie daut uk läwen doonen, waut emma wie prädjen doonen. Un wan wie disen Ziel haben, daut es nich bloos dan, waut ekj ieescht aul säd, dan sat wie dol, no waut aules Dinja selfst doonen. Wie finjen Openboarunk Kapitel 3, 11, sajcht hee, ekj kom boolt, hool daut, waut du hast, daut die kjeena de Kroon wajchnämen kaun. Un hia es eene Jefoa bie, daut wie väl woaren ons Läwen un ons Dinja loten wajchnämen, waut wie haben. Wan wie een Ziel haben, wie kjennen ons noch väl woaren un doonen dee äwa woaren un ons doa enflussen, dan loten wie ons noch de Kroon wajchnämen, waut wie haben. Un doa deit ons sea Moot moaken, daut wie eefach fausthoolen. Hee sajcht, hool daut, waut du hast. Un wan du Jesus hast en dien Läwen, dan hool daut faust. Wan du een Ziel hast en dien Läwen, daut Ziel es no Jesus Christus, dan hool daut faust. Hee sajcht, de Bibel deit ons Moot moaken, nich loten wajchnämen. Un wajchnämen, daut kjenn wie soo leicht loten, aus ons bloos loten oajch enflussen, dan kjenn wie ons Dinja loten wajchmoaken, ons jeistlichet Läwen gaunz betta un sua moaken met soone Dinja. Un daut es, daut wie derchjedocht sent, daut wie eefach kloa haben, daut hee sajcht, siet em Denkjen kloa, sajcht Petrus. Un daut es daut wichtich, daut wie em Denkjen kloa sent, daut wie ons nich dise Dinja loten wajchnämen. Un soo froh, wan wie nich kloa sent, dan kaun de aundre Sied komen un nämen ons Dinja wajch. Mien Wunsch es, daut wie rein aula kloa un derchjedocht sent un daut wie daut kloare Ziel haben, wua wie han doonen, daut wie ons aun de Räajel no Jesus Christus hoolen doonen, daut wie ons nich aun Dinja bie, waut doa uk sea fein sent, no ons denkjen nu un ons oba nich aum Ziel nopp brinjen doonen. Wie haben sea väl Dinja vondoag dän Dach en de Welt, sea feine Dinja, oba dee brinjen ons nich aum Ziel no Jesus Christus. Fa Menschen jedocht sea feine Dinja. Un ekj wensch sea, daut wie dee Dinja eefach derchkjikjen, wäajen waut doo ekj Dinja, waut ekj doo. Moakt daut Senn, brinjt daut Dinkj, waut ekj doo, brinjt mie daut noda no Gott ooda daut nich? Un daut es fein, wan wie noch mol een kjlien bät trigjsaten, trigjstonen un kjikjen, fa, soo aus ekj waut vondoag jeläft hab, wan ekj Dinja kjikj, dan brinjt mie dit no Gott, no mien Ziel, wua ekj han well, ooda daut nich? Un wan daut nich deit, dan mott wie eemol trigjkjikjen, waut Petrus hia säd, un doawäajen moak june Hoaten frie. Wiels ekj, daut es een Dinkj, wua wie maunchmol motten Dinja Buss doonen, ooda noch mol toostonen, ekj sie oajch. Soo, de Enj von waut Paulus kjikjt nich en sien Läwen, wensch ekj, kjenn wie aula met am met sennen. Hee sajcht, aus hee en 2. Timotäus, Kapitel 4, Varsch 7, 8, aus hee doa de Enj von sien Läwen es, wua hee trigjkjikjen deit, von wua Gott am aulawäajen derchjefieet haft. Von aul dise sea goode Dinja, wua hee uk noch sajen deit, wan hee wada kunn opp Dinja gonen, ekj wudd eena sennen, waut doa wudd kjennen, sajcht Paulus. Hee haud väle goode Dinja, hee haud uk nich goode Dinja jedonen, oba hee haud väle goode Dinja en dit Läwen jedonen. Aus hee trigjkjikjen deit, sajcht hee oba soo dit: Ekj hab dän gooden Kaumf jekjamft. Un ekj hab daut Enj utjehoolen, ekj hab Gloowen jehoolen. Hee kjikjt nich trigj en sien Läwen, sajcht hee, dise Dinja hab ekj sea goot jedonen, dise Dinja hab ekj sea goot jedonen, nu kaun ekj doawäajen, nu moakt mie daut een gooda Mensch. Hee kjikjt fa aul dee Oabeiden, fa aul dee Joaren, waut hee jeläden haud, waut hee trigjkjikjt en sien Läwen, dan sajcht hee: Ekj hab een gooden Kaumf jekjamft, ekj hab utjehoolen, ekj hab Gloowen jehoolen. Daut es mien Wensch uk, wan wie kjennen, fa aule Dinja, waut wie en ons Läwen derchgonen, wan wie aum Enj von ons Läwen kjennen sajen: Ekj hab Gloowen jehoolen. Un ekj hab een gooden Kaumf jekjamft. Ekj saj, daut es mien Wensch. Un doatoo brukt daut, daut wie ons aun Gott siene Räajel hoolen un nich aun Menschen äare. Dan kjenn wie uk aum Enj von ons Läwen sajen, daut wie de Dinja utloten, soo aus hee hia deit. Hee deit de Dinja, waut hee jeschauft haft, aun eene Sied loten, wan hee haft een Dinkj opphäwen, mea interessaunt, hee sajcht: Ekj hab Gloowen jehoolen. Sechtboare Woakjen hauden doa nich Rum. Un hee sajcht wieda, un fa wieda han, sajcht hee, licht fa mie eene Jerajchtichkjeitskroon reed, dee de Herr, de jerajchta Rechta, mie aun janen Dach jäwen woat. Un dan sajcht hee een Dinkj interessaunt, hee sajcht: Dee kjrie nich bloos ekj, oba aul dee, dee sikj doatoo freien, daut de Herr komen woat. Soo hia kjenn wie seenen, wan hee uk een sea goodet Läwen haft, oba hee sajcht noch, hee denkjt noch aun aule Menschen, waut doa herauntkomen un deeselwje Gloowen han. Hee sajcht, dee han aule soone Kroon aus waut hee haft. Un ekj saj mie secha, hee haft mea jeoabeit, mea jeläden aus eena von ons haft. Un hee sajcht, de Kroon kjrie wie aul dee, dee aun dit Ziel aunkomen. Dee daut Läwen han opp dit Ziel jesat. Aulsoo, un daut es een sea scheenet Dinkj. Un hee sajcht, daut es de Jerajchtichkjeitskroon. Daut es nich soo, waut doa irjenteena waut toopjestalt. Hee sajcht, daut es de Jerajchtichkjeitskroon. Un daut goode Dinkj es, wie kjennen ons metfreien, daut wie weeten, wua de Kroon es. Wie derwen bloos ons Läwen aun Ziel Jesus Christus han. Un dan doa bennen läwen un doa nich aundre Dinja bie Sied han. Dan kom wie krakjt doa, kom wie krakjt aun daut Ziel aun. Un de Bibel haft ons soo väl Grunt en ons Läwen, daut wie gaunz kjennen ons secha sennen, onen een Twiewel, daut wie aun dit aunkomen kjennen. Un daut es de Kroon, de Jerajchtichkjeit, waut ons nich mea waut aundre Dinja aundoonen. Wan wie de Kroon nich woaren han, oba ons woat et nuscht mea fälen, aus doa wie woaren sennen met de Kroon, wua Paulus von räden deed. Wie haben toom Schluss een Varsch hia soo, de Mootmoakunk von Jesaja Kapitel 1, Jesaja Kapitel 1, Varsch 9, wua daut dise Wajch sajcht: Horch, ekj hab die jesajcht, daut du mootich un entschloten best. Dit es waut Gott doa sajcht, daut hee sajcht to Jesaja, daut du mootich un entschloten best. Un sajcht: Hab kjeene Angst un lot die von nuscht erschrakjen, wiels ekj, de Herr, dien Gott, bliew bie die, bie aules waut du doonen woascht. Un dit es eene Mootmoakunk, waut wie haben von ut de Bibel. Hee sajcht: Horch waut ekj saj. Un ekj well uk haben, wie aule horchen waut dit Wuat to ons sajcht. Daut hee sajcht, daut du mootich un entschloten best. Un ekj wensch jiedem een Moot en sien jeistlichet Läwen un entschloten, onen Twiewel wieda wajch. Daut hab kjeene Angst, daut wie ons nich loten von irjent waut erschrakjen, krakjt woo daut Openboarunk Kapitel 3, Varsch 11 von sajen deit, daut ons nich de Kroon wajchnämen. Soo, wan wie ons nich erschrakjen loten, daut wie ons Läwen soo kjrieen derch soone Dinja aus daut, waut Menschen sajen doonen. Paulus haud uk jenuach Dinja, wua Menschen kunnen äwa am sajen un Dinja, un daut deed oba nich een Unjascheet moaken en sien jeistlichet Läwen. Soo, wan wie en dautselwje Dinkj wieda wajch gonen, hee sajcht: Wiels ekj, de Herr, dien Gott, sajcht, bliew bie die, bie aules waut du doonen woascht. Un wan wie disen Ziel haben, Jesus Christus, met aules waut wie bennen doonen woaren, haben wie eene Vespräakjunk, daut Gott woat met ons sennen. Daut wie doa ons kjennen doaropp veloten. Noch eemol trigj hia, ekj hop, daut haft ons eene Aunspornunk jejäft, daut wie wieda wajch kjikjen en ons Läwen, daut wie een Ziel haben. Daut wie nich Dinja bie Sied metnämen doonen, daut wie wieda wajch kjikjen un daut wie mootich sent, waut aus Josua hia ver de Moot toospräakjen, daut wie deeselwje Moot toospräakjen nämen haben, sajcht: Wiels de Herr, dien Gott, bliew bie die. Soo, daut es een goodet Dinkj, daut wie Vespräakjunk haben. Soo, ekj wensch junt jieda een Moot, wieda wajch to gonen en ons Läwen un ons nich loten von Dinja romrieten ooda irjentwaut. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Voda em Himmel, dankscheen fa disen scheenen Morjen. Dankscheen fa de Wieed, waut du oppjeschräwen hast loten. Ekj froag, daut dise Wieed wudd en ons Hoat nenn un dee wausen loten, daut kjennen mea Dinja un wie kjennen nu aun die komen. Soo froag ekj fa jiede Persoon, waut hia vondoag es, daut du ons woascht derch disen Dach leiden un säajnen. En Jesu Nomen, amen. Dankscheen, Dov, fa daut, fa Gott sien Wuat hia väabrinjen, fa de Aunspornunk. Jie woaren veleicht aule soo denkjen, nu woaren see sinjen, Ekj ran un jäw nich opp. Wudd fein biepaussen, oba wie haben een aundret Leet jewält. Daut pausst uk fein bie. Daut rät von dän scheenen Morjen, waut wie hia woaren wajch doonen, doa woa wie onse Läwenskroon doa finjen, wan wie sent tru jebläwen. Soo, wäa well, kaun oppstonen, dan woa wie daut Schlussleet sinjen. Een scheenen Morjen. De Mensch mott hia schaufen met aul siene Macht. Gott säajent de Oabeit un halpt jieda Dach. Daut Ziel en dien Läwen es, wua daut han jeit, nom Himmel met Jesus fa de Eewichkjeit. Een scheenen Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie dän Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met dän Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa ha wie daut goot. Krankheit un Sinden licht ons ver de Feet. Wie jleewen un faulen, daut es ons uk leet. Jesus foat bie un hee halpt ons trigj, jo, von hia bat em Himmel, doa nemt hee ons Lat. Een scheenen Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie dän Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met dän Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa ha wie daut goot. Ons Läwen saul schienen aus Licht en de Welt. Vetruen opp Jesus es waut Gott jefelt. Hee leit ons em Waundel un steit ons uk bie. Hee moakt doa ne Woninj fa mie un fa die. Een scheenen Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie dän Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met dän Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa ha wie daut goot. Jo, twee Varsch von de Hebräa 13, Varsch 20 un 21 metjäwen, sajcht: Mucht de Frädensgott, dee onsen Harn Jesus, dän grooten Schophoad, vom Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot vom eewjen Bunt reed jemoakt haft, mucht junt fäich moaken fa aulet Goode, toom Doonen von Gott sienen Wellen, mucht hee junt derch Jesus Christus daut wirkjen, wuaraun hee aun Jefaulen haft. Jesus Christus traf aule Ea von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Sent de Luden.